sa maribok na mundo ta. Pagtios problema, pirming kairiba, pero dai dapat magpadaog sa inda. Takita igbabalo sana. Buksan ang isipan, mata imuklata, mga sala ibasura, tama purutong ta. Disiplina sa lambang saro, sa satuya, agyan pasiring sa asenso ta. Kung may pagkamot, igwang pag-asa sa Diyos sa sadiri, asin sa kapwa, katuloy mo man siguradong maabot sa tuya. Kung may pagkamot, igwang pag-asa, dainangat maglingaw sa iya, mas kinuaring paman, ano man ang satong abtan, daing ibang madudulukan siya sana. Pagkabulong kaipuhan, maghigos magtarabang, Kaakian, tukduan, hintamang kaugalian. takulang kapital, pasiring sa kauswagan, nganing pagtios mahal sa kinaban. Kung may paggamot, igwang pag-asa sa Diyos sa sadiri, asin sa kapwa, katulingan siguradong maabot sa tuya. Kung may pagkamot, igwang pag-asa, dainanggad maglingaw sa iya, mas kinuarin paman, ano man ang satong abtan, daing ibang makakatabang kundi siya. Kung may pagkamot, igwang pag-asa sa Diyos sa sadiri, asin sa kapwa, katulingan sigurado maabot sa tuya. Kung may pagkamot, igwang pag-asa, dainanggad maglingaw sa iya, mas kinuaring paman, ano man ang satong abtan, daing ibang makakatabang kundi siya. Daing ibang makakatabang kundi siya. Daing ibang makakatabang